Helo, siamai a chroeso nôl. Tiwnio Ceir. Beth yw Tiwnio Ceir? I rai sydd ddim yn ei ddeall. Tiwnio Ceir yw gwneud newidiadau ym mha bynnag ffordd i'r car i wneud un well ar gyfer yr un sydd yn ei gyrifo. Gallu'n feddwl, enghraifft, gwneud newidiadau i'r tu fas. Dwi'n bwriadu rhoi draig bach fan hyn, rhywle, fyna dwi'n meddwl. Yeah. Newidiadau i'r engine i gwneud o'n gyflymach, neu mwyn iddi fynd yn bellach ar yr un betrol. Gwneud newidiadau i'r chassis. Y chassis yw popeth sy'n mynd ar pŵer o'r injan lawr i'r llawr, sef y gearbox, y cydiwr, y clutch, y suspension i gyd. Gallu'n feddwl gwneud newidiadau tu fewn y car, enghraifft. Ble mae'r allwedd? Enghraifft, fi di rhoi touchscreen fan hyn a tynnu'r hen CD player mas, fel mae fe'n fwy cyfforddus i'w gyrru. Heddiw, wel, yn ddiweddar, fi di rhoi siocs newydd ar y car, siocs arbennig sydd yn eich galluogi chi i godi ac i ollwng y car. Chi ddim cweith yn gallu gweld nhw o fan hyn. Ond sy'n meddwl bydd rhaid i mi yn gyntaf mesur y pellter o fan hyn i fan hyn ar bob olwyn, ac wedyn neu lle codi nhw neu gollwng nhw. Sy'n meddwl bydd rhaid i mi tynnu'r olwynion bant a cael y jack mas ac yn y blaen ac yn y blaen. Felly, dyna beth ni'n gwneud heddiw. Reit, y peth cyntaf sy'n rhaid ni'n wneud yw mesur y pellter o ganol yr olwyn fan hyn hyd at beth ti'n galw hwnna? Gwaelod y car, beth bynnag. Chi'n gweld fo fyna? Felly, chi fod gwneud o'r canol, ond be wy'n gwneud o'r gwaelod, dim gwahaniaeth os yw'n gwneud yr un peth ar bob olwyn na ffordd dwi'n gael de. Reit, felly dyma ni, y blaen ac ar yr ochr chwith yw hyn, ochr y passenger. Sef near side. Mae hwnna'n mesur 35.5 centimetr. 35.5 centimetr. A mae eisiau chi sgwennu fe lawr a darn o bapur. Reit, fi'n mynd i gwneud y gweddill. Reit, dyna ni. Felly mae dyna ni 35.5 fan hyn, 37.7 yn y cefn, 36.7 ochr arall, a 36.5 yr ochr sy'n pella i ffwrdd ohono fi, sef cefn dde. Felly, dylai'r blaen fod yn is na'r cefn. Felly mae dyfu fan hyn ar yr ochr yma, near side, 35.5 ochr yma, 37.7 yr ochr yr cefn, sydd yn 2 centimetr, reit? Felly, dwi'n mynd i tynnu rhain i gyd yn agosach at ei gilydd, felly mae 35.5 ochr yma, 36.7 yr ochr arall. Mae rhain ar fod yr un peth. Felly dwi'n mynd i godi hwn, 5 mm, a dwi'n mynd i gollwng yr ochr arall, 7 mm. Wedyn, dwi'n mynd i gollwng y cefn fan hyn, 1 centimetr, a dwi'n mynd i gadael y cornel pellaf lle ma fo, 36.5. Felly, erbyn i orffen, dylai'r ddau ochr... tractor. Dylai'r ddau ochr fod yr un peth, a dylai'r blaen fod yn union 5 mm yn is na'r cefn. Mwyn cael y cydbwysedd y car i gyd yn gywir, a fel mae fi'n gyrru'n well ac yn y blaen. OK te, amser i cael y jack mas.
Os ydych chi ddim yn dad wneud be ti'n galw rheina nawr, y nuts na. Nuts, bolts, beth i nhw? Nut, bolt. Bolts i nhw, yna. Ie, os ydych chi ddim yn tynnu nhw, llacio nhw, dyna'r gair yna. Os ddim yn llacio'r y bolts na, cyn codi'r car, mae hwn yn hosib bod mae'r holl olwyn yn troi. Felly mae rhaid chi gwneud hwn yn gyntaf. Wedyn codi'r car. Peidiwch a dibynnu ar y jack. Dyna pam mae gyda fi car stand fan hyn. Mae hyn yn actually'n reit beryglus. Os chi'n mynd y symbol ac yn ofalus am beth ydych chi'n ei wneud. Reit, hwnna'n mynd neis yn dweud, felly mae hwnna'n codi. Cadw hwnna'n reit saff. Good. Un arall. Reit, a wy'n gallu cymryd... O, na i ddim, na jyst gadael. Oce, reit te. Rhaid i gyd bach. Dwi'n mynd i gwneud hwn fel ar... Dwi'n mynd i cyflymu'r ffilm. I chi gweld hwn yn reit gyflym. Reit, os ddewch chi tym bach yn agosach te, fe welwch chi, dyma ni, ST Adjustable Suspension sydd gyda fi. Mae fe'n lot fwy trwchus na beth oedd ar y car i ddechrau. Mae nhw'n lot rymach ac mae nhw'n gallu dal pwysau'r car llawer gwell pan mae fe'n mynd dros potholes. Ac mae yna miloedd o'r un o gwmpas ar hyn o bryd. Reit, mwyn newid hwn nawr, mae yna grub screw bach fan hyn. Ble mae bus? Dyna ni, mewn fanna. Wy'n defnyddio Allen key bach i newid hwnna, i llacio fo eto. Ac wedyn, dwi'n mynd i godi fe sy'n meddwl troi wrth y ffordd arall i'r cloc hynny yw. Ffordd na. Yep, oce. Fi eisiau'r allwedd Allen. Fel maint yn ei galw. Mae gen i nifer ohonynt fan hyn. Ac mae fe angen un sy'n super bach. Pa'n eisiau, hwnna ddod fe. Hwnna. Dyma ni, dyma'r un. Mae fe angen ble mae'r... Hwnna, mae fe mor... Denau yn dweud. Yeah, anyway, beth bynnag. Mae hwn mynd mewn i fan hyn. Allan well fel ffordd hyn. Dyna mewn. Wel, mae hwnna mewn. A fi jyst yn troi y ffordd hyn. Lefty loosey fel ni'n deud yn y busnes. Righty tighty, lefty loosey, yna beth maen nhw'n deud. Saesneg, ond ni. Pedwar o'r un yn ddigon. Wedyn, dwi'n gorfod cymryd hwn. Un o'r un. A pa ffordd ni'n mynd? Ni'n mynd... ffordd na, ond ni. Felly, oce, chi'n gallu gweld hwnna? Mae fe'n mynd mewn fel hyn. Oce, ac mae fe'n dal arno fo. A wedyn, nawr.
O, os ydych ni ar fan hyn, ble mae'r... Drycha. Mathemateg nawr. Ni sy'n gwybod faint o weithio sydd rhaid mi droi hwnna i gael yn uwch. Ni eisiau codi hwn 5 mm os chi'n cofio. Mae rhain, y trein fyna, chweld, 3 centimetr pob tri yn mesur centimetr, chweld. Felly mae bob un yn mynd i codi'r car, pob troiad yn mynd i godi'r car 1 mm athrydydd. Felly pob troiad, 3 mm athrydydd yw bob troiad yn dy fe. Felly dwi angen troi un troiad, 3 mm athrydydd, a hanner, sy'n 1 mm, 1.6 mm actually, felly 4.9, sy'n agos iawn at 5. Felly dyna beth ni'n mynd i gwneud. Felly hanner yw hwn. Dyma ni. 1. Bydd rhaid mi gwneud 3 o'r ein nawr. Cael ei mewn, cael ei i cnoi. Come on ti. Dyna ni. A wedyn 2. Ac wedyn 1 arall dwi'n meddwl. Dwi'n teimlo. Ble mae'r grub sgrew na di mynd? 3. Reit. Mae'n sicrhau bod y grub sgrew tipyn bach mas y ffordd hyn, fel dwi'n gallu tynhau y peth. Dyna ni. A wedyn, beth o fe? Mighty tighty yn fe. Felly, yna ni. Ac mae hwnna'n dyn nawr. Nawr te. Mis mi rhoi'r... Dyma beth sy'n anodd. Mae'n rhaid rhoi'r olwyn nôl mlaen ac ail fesur. Rhoi'r nôl ar y llawr ac ail fesur. Felly dyna beth wy'n mynd i gwneud nesaf. Rhoiad i mi. Reit te, moment of truth. Mi godi hwn, tipyn bach. Gollwng hi'n ar y deg, chi ddim eisiau torri dim byd. Jyst gadael pwysau bant tipyn bach. Gobeithio bydd hwn nawr yn mesur 36 ar y dot. Ok, dyma ni beth ydi o. O'r un lle 30. Mae'n mesur 36.5 nawr. Sydd yn ormod. Reit. Dyna ni te, 36.5. Dyna fo. Sy'n meddwl, wy'n gorfod cymryd hwn nôl bant eto. Troi yn nôl. Beth oedd yna? Dim hwnna di mynd lan. Felly nôl un falle bas ni wedi deud, hanner troiad. Fi'n mynd i trio hwnna a gawn ni weld. Weld. Si, troiad a chwater yw hwnna'n fel. Pen dy fe? Ie, troiad a chwater bydd hi. Felly i lawr y tro yma, nôl i fyna, ac wedyn syth mas yn edrych tuag ato fi. Felly dyna beth wy'n mynd i gwneud. Welwch chi, fi ddim yn mynd i ffilmio fo gyd, ond chi wedi gweld sut beth wy'n gwneud yn fe. Welwch chi mewn 5. Wel, mewn hanner awr falle, o'n i ddim. Reit, mae fe'n ddiwrnod hwyrach erbyn hyn.
fi wedi gweithio fe mas. Tair hanner drwad, 1 centimetr, felly pob hanner troiad 3.3 mm yn dyfa. Es i nôl i'r car, wedi trwsio popeth, a dyma i chi montage bach o sut mae'r car yn edrych erbyn hyn.